vara hilja. Sitä ei nyt entä liimaa, ei hittäks väitä kaks omaa armosa sõbraga. Ai ei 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 kõrval küla. See ongi minu kodu. Ja tähed ta kohal üle. See ongi minu kodu. Ja tume mets seal taamal. See ongi minu kodu. Muid märke ei oska anda. Muid märke ei olegi temal. Siin on mu saatus ja sugu. Mu aja ja elulugu. Nii on kirjutanud siit mitte kaugel sündinud luuletaja Hando Runnel. Tere tulemast kõigile Puhmuküla praegustele endistele elanikele. Tere tulemast inimestele lähemalt ja kaugemalt. See kant siin maal on olnud ajalooliselt küllaltki aktiivne. Põhjus selleks on annud ilmselt ka asjaolu, et kunagi Tallinnast Tartusse tuli teekond ette võtta üle Piibe. Aga seal, kus liiguvad inimesed, seal on elu, luuakse kodu, tekivad külad ja nii võime täna siin tähistada Puhmu küla esmamainimise 760. aastapäeva. Täna räägime me ka siitkandist pärit tuntud isikutest ja selle päeva auks palun heisata meie rahvus- ja riigilipp. Yeah.
Järgnevalt palun siia Järva maavanema proua Tiina Oraste. Head inimesed. Ma olen välja oots lukes äsja luulereat Kondo Runnelil, mis rääkisid oma kodust ja kodukülast. Nii saavad täna mõelda ka Puhnu küla praegused ja endised elanikud. Kõik need, kelle juured on selles koerukandi väikeses külas. Tänane päev on pühendatud teie küla aja ja eluloole. Meil on ees pikk päev, mille jooksul kuuleme mitmeid lugusid siinsetest kuulsatest meestest ja tähtsatest sündmustest. Täna on meenutuste ja taaskohtumiste päev, aga ka uhkuse tundmise päev. Sest on ju uhke mõelda, et teie kodukülast on võrsunud mees, kelle kohta Konstantin Päts ütles. Selter pole minu valitsuses mitte ainult kasvult kõige pikem, vaid ka vaimuannetel ja võimetel. Ning kuulda sellest, et just Puhmu oli koht, kus peeti üks vabadussõja lahingutest Järvamaa pinna. Puhmu küla saatus on sarnane väga paljudele Eestimaa külade saatustega. Siin enne sõda olnud 37. talus on säilinud vähesed ja elanikigi ei ole jäänud palju. Kuid küla siiski elab ja palju on neid inimesi, kelle juured on Puhmus. Saagu täna avatavas külakivis koht, mille juurde tulla, et meenutada oma või oma esivanemate kodu ja olla lähedal oma juurtele. Ilusat päeva teile kõigile! Sõna saab Koeru vallavolikogu esimees Imad Põlve. Väga austatud külalised ja siin viibijad. Kõigepealt pean tõdema, et ega Eestis ei ole palju neid ligikaudu 30 elanikuga külasid, kus sünnivad suurmehed. Korraldatakse avatud seminare ja avatakse külas mälestuskive, nii nagu täna siin Koeru vallas ühes põhjapoolsemas külas 760-aastases Puhmu külas. See kõik annab lootust, et ka väga väikestes maakohtades, kes oma minevikku ja kultuuripärandid austavad, mäletavad ja hoiavad, säilib ka elu. Iga selline tänane ettevõtmine on just eelkõige märgilise tähendusega. Peame olema tulemuste osas kannatlikud, ajades järjekindlalt oma õiget asja siin külades, sest kannatamatus tähendab ju usu puudumist. Minevikust õppides ja tulevikku vaadates. Palju tuleb meile endil ka ise teha, nagu Tammsaare ütles. Üldse on siin ilmas nõnda, et inimest ei aita relatiivsus jumalega rotid, vaid ainult ta ise. Julgen väita, et Puhmus tehakse palju ise, mitte ei istuta ja oodata. Ma ei hakka mõistetavalt pikemalt peatuma Puhmu küla ajalool ja sellega seotud tuntud tähtisikutel ning sündmustel. Sest siis ei ole meil edasiselt huvitav kuulatagi järgnevaid väga sisukaid ettekandeid. Märgin vaid seda, mälestused on ainuke paradiis, kus keegi ei saa meid välja ajada. Soovin teile huvitavat ja sisukat päeva täna siin Puhmu külas. Aitäh! Olen au paluda siia Puhmu külavanema Heldur Tombakut. No, mina ei ole suur jutumees ja ma ei hakka ajalust ka rääkima. Ma tahaks kõiki väga-väga tänada, et te tulite minu küla sünnipäeval. Sest mina olen elanud siin üle 70 aasta ja no sellist päeva nagu täna, kus mängitakse ümni ja riigi lipkamatakse vardesse, ei ole mina näinud. Ma tänan veel teid kõiki. Võtame külakivilt katte ja selleks ma palun siia maavanema, vallavolikogu esimehe, külavanema ja soovad. Iga üks saab ühest otsast kinni võtta ja võtame see katte maha. Kule sa
Loen teile luuletuse Puhmu küla magasitalust pärit Juta enti tulevase Juta torma sulest tulnud Oti Antsust ehk Kintsepp Otist. Elas minu kodukülas Kintsepp, ühtevisi tööd ja elu armastas. Ta tegi noorikule kõpsukindi ja tublisid töösaapaid meisterdas. Ta kandle saatel laulis vanu laule, mets mühama ja kägu tuhma jääb. Siin pisarada viinaklaasi poetas, kuid noorus see kui unes mööda läheb. Laua alla pelgnult siis mina, ma piimaambaid loksutasin suus. Kittis kõrvu kuulasin ta sõnu naistest, viinast, armastusest, muust. Ta purju jäädes ikka ardaks muutus ja elu kaduvusest heietas. Siis armastus ja noorus taganutes, ta rääkis vanadusest nagu peiedes. Ta hardus tegi mulle nalja, ah kaduvus ja vanadus ja muu. Saaks päris ambad suhu, piima ambad välja ja ruttu tuleks aeg, kus olen suur. Ja nõnda, ühel kevadel ta läkski, mets mühama ja kägu kutma jäi. Hiljem alles mõistma sain neid sõnu, et noorus see kui unes mööda läi. Külakivile on tulnud õnnistust andma koeru Maarja Magdalena koguduse õpetaja proua Lea Heinaste. Peetud kohal viibijad, me oleme täna siin tõepoolest ajaloolise sündmuse tunnistajad. Me oleme siin, et tähistada koeru kihelkonna Puhmu küla 760. aastapäeva, esmamainimise aastapäeva, sest küllap inimesi on elanud siin ikka juba tuhandeid aastaid. Ja täna me palume õnnistus ikka jätkuvalt meie maale ja rahvale, meile kõigile, meie kodudele ja pühitseme ka mälestusena selle kivi. Pühakirjas on sõna, issanda päralt on ilma maa ja selle täius, maailm ja kõik, kes seal elavad, sest tema on selle rajanud merede peale ja on jõgede peale selle kinnitanud. Kes tohib minna issanda mäele ja kes tohib seistada pühas paigas? See, kes süütu kätelt ja puhas südamelt, kelle hing tühja himusta ega vannu pettuseks. Tema saab õnnistuse issandalt ja õigus oma jumalalt, kes on tema abi. See on sugupõlv, kes teda nõuab, kes otsib Jumala pale. Matteuse evangeeliumis on nõnda öeldud meie inimeste kohta. Teie olete maa sool, aga kui sool tuimub, millega saab teda teha soolaseks? Ta ei kõlba enam millekski kui välja visata ja inimeste tallata. Teie olete maailma valgus. Ei saa jääda varjule linn, mis asetseb mäe otsas. Ei süüdata ka küünalt ega panda seda vakka alla, vaid küünla jalale. Ja see paistab kõikidele, kes majas on. Nõnda paistu teie valgus inimeste ees, et nad näeksid teie häid tegusid ja annaksid au teie isale, kes on taevas.
Nõnda ütleb Jeesus mäe jutuses. Ta annab ülesande olla maa sool, maailma valgus ja ülesanne on aegumatu. Me teame, et meie riigi põhiülesanne on meie rahvuse ja kultuuri säilitamine läbi aegade. Meie tulevik sõltub sellest, kas suudame alal hoida looduslikku ja inimkonna kultuurilist elurikkust. Seda iga küla tasandus. Kui täna on siteeritud Anto Runnelit, ei pääse minagi sellest. Anto Runneli sõnadega. Kultuur on kõigepealt kodu, on see vaba inimese olemise, tegutsemise ja käitumise viis, mis tal omas kodus on. Kui kohalik kultuur ja loodus inimese jaoks ei kõnele, siis ta ei saa seda ka oma hinges hoida, hoida ja armastada. Just kohalikud eripärasused, väärtused, tavad ja teadmised loovad meie kultuurilise eneseteadvuse, väärtused ja tavad. Täna meenutame, paljud nooremad saavad vast esmakordselt teada Koeru kihelkonnas asuva Puhmu küla loo. Laiemas kontekstis tõdeme, et meie kultuur on väga mitmepalgeline. Tõdeme, et külakogukonnad on muinas ajast alates moodustanud kihelkondi. Ja me teame, et meie kultuurilised tavad ja kombed, keelemurded ja murrakud, rahvariided ja laulud, muistendid ja töövõtted ja muud sellised on kõik ju kihelkondlikult välja arenenud. Igal kihekonna on unikaalne kultuuripärand. Meie kohus on seda hoida, teadvustada, mitte lõhkuda. Lõpetuseks Villem Reimani vaimuliku ja rahvusliku liikumise üks peamise juhti tema mõte. Mitte olud ei tee inimesi, nagu meie ajal arvatakse, vaid inimesed selge aru saamisega, vange tahtmisega ja hõõguva hingega tõusevad üles ja vajutavad olusid, et nad nende sihtide kätte saamiseks peavad teenima. Teie olete maailma sool, teie olete maailma valgus ja nõnda siis on see meie ülesanne, meie kultuuri ja meie omapära hoida. Ja me pühitseme selle mälestuskivi. Kõigeväeline ja igavene Jumal, sina valitsed aegade, rahvaste ja olukordade üle. Me meenutame neid, kelle mälestuseks me oleme kokku tullud, kelle mälestuseks on püstitatud külakivi. Kolm ainus Jumal, Isa ja Poeg ja Püha Vaim. Õnnistagu seda mälestusmärki, Puhmu küla kivi ja kõiki, kes selle valmistamisele ja püstitamisele on kaasa aidanud. Lase selle mälestusmärgi meile ja tulevastele põlvedele alati meelde tuletada, et sinul tuleb meie vabadus ja lootus, et sina annad jõudu võidelda head usu võitu. Jumala Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen. Õnnistagu meid kõige välja Jumal, Isa Poeg ja Püha Vaim. Aamen. Mina arvan, et vastakan. Koju jätin kotti täie, koju
jätin koti täie maha, mina mättin Matti täie maha, mina mättin Matti täie kaasa, võtin karbi täie kaasa, võtin karbi täie põue peitin põlle täie, põue peitin põlle täie. Regi ei takka tule maie, regi ei takka tule maie, regi on sõnuda täisi, regi on sõnuda täisi, ree lauad laulusida, ree lauad laulusida. Keeli ree, kaistad korastali, korogali. Keeli seba, mitsad, soomegeli, soomegeli. Keeli regi, ise, hiu, keeli, hiu, keeli. Küla kuuleb. Küla kuuleb. Küla kuuleb, et ma lõppen küla kuuleb. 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 Küla kuuleb. Küla kuuleb. Ise mina arvan, et vast hakkan, et vast hakkan! Meil esines tütarlaste ansambel Vanaemad ja neid on võimalik kuulata ka pärastpoole Pärutala õuel. Et kui kellegi on nüüd soov nüüd kivi juurde lilled või soov veel midagi öelda, siis olge head. Armas rahvas, toon tervitused Tallinnast, Tallinna Järvalaste seltsi poolt. Selts on 20 aastat ligikaudu tegutsenud, aga selle seltsi on asutanud suur järvalane admiral Pitka 1935. aastal. Meie jätkame Pitka poolt koostatud põhikirja alusel. Tegevust selleks, et järvalased, kes on pealinna läinud oma saatusega kuidagi viisi, et nad ei unustaks järvamaad, et kogu aeg püsiks side järvamaaga. Meil on hea meel täna siin olla, siin järvamaa servas ja tähistada selle küla suurt sünnipäeva. Palju õnne Puhmule, palju õnne koeru rahva, koeru vaimule, elagu Järvamaa, Eestimaa süda. Head inimesed! 760 aastat on soliidne iga. Kuid kindlasti elasid inimesed siin ka palju ja palju aastaid enne aastat 1253. Sellel aastal on selline tähtpäev üsna paljudel küladel. Ka minu koduvalla Ambla keskusel, kus täna toimuvad Ambla päevad. Vaadates sellele, mida meie esiisad on loonud, tuleb aga meil mõelda ka sellele, et meie järglased saaksid tähistada oma külade päevi ka 800, 900 või 1000 aasta tähistama. Olgu teil selleks jõudu ja õnne, et see nii toimub. Mul on au Võru vallavalitsuse ja volikogu poolt tänada tagasihoidlikult selle ürituse eestvedajaid ja anda väike meene. Lugupeetud Eldur Tombak, täname sind panuses avatud seminari Puhmu küla ja tuntud isikud korraldamise eest. Võru vallavanem Priim Pobul, volikogu esimees Imad Põlder. Tänukiri, täname teid Uno Aand,
avatud seminari Puhmu küla ja tuntud isikud korraldamise ning Puhmu külakivi ja Karl Seltri mälestuskivi paigaldamise eest. Koeru vallavalitsus, Koeru vallavolikogu. Ei ole suurt aru väga. Aitäh. Jätkuks sul jõudu ikka edaspidi. Aga tänu küla rahvale. Aitäh. See on ühistöö. Nii, olge. Lähme aga sinna jälle. Mul on see üks kava ka lisaks. Jah, annan siia.